Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Nasıl hissediyorsunuz? İkinizin söylemesi yeterliydi. Hoş bulduk. Jüri değil miyiz oğlum? Evet, biz her şeyi hep Özür dilerim. istediğimizi söyleyebiliriz. Özür dileriz. Absürt'cüm öncelikle hoş geldin. Kendine çeki düzen verdiğini düşünüyorum. Evet. Diğer başarılı arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Hanginiz en iddialısınız? Ben iddialı sayılabilirim. Önceki videoda hatırlarsın 2 tane muadil ürün getirip tattırdık. Bugünkü konseptte bir markanın ürününü getireceğiz. Starbucks sponsoru. Evet, kahve tadacağız. Hayır. Starbucks'ın? Yeni çıkan Ürünlerini deneyeceğiz. Evet. o ürünün içindeki malzemeleri tahmin etmenizi isteyeceğiz ve tam olarak ismini tahmin etmenizi isteyeceğiz. Ama o biraz zor. Hayatımızda yemediğimiz bir şey yiyeceğiz ve adını tahmin edeceğiz. Aynen. Evet. Mesela absürt bir tane çikolatalı pasta geldi. Çikolatalı pasta derim adına, ne diyeceğim? Kaybettin. Ya Sen biz- ne derdin? Şokobella mesela. Bak. Bu arada önünüze ürünü direkt lak diye getirmeyeceğiz. Biz çark hazırladık. Siz gözünüz kapalı şekilde çevireceksiniz çarkı. Tamam. Gelen ürünü öyle seçeceksiniz. Hanginiz başlamak istersiniz? En aç hanginiz? 1, 2, 3. Evet. Fulden Hanım. Haydi o zaman geçelim. Evet, Sercan Bey önünüze çarkı getirecek. Çarkı döndüreceksiniz gözleriniz kapalı şekilde. Gelen ürünü koklayarak başlayacaksınız. Hadi beni Starbucks'a boğun. Hadi. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş geldiniz. Hoş buldum. 3 kere İlk- söyleyince mi gerçekten? Evet, 3 kere söyleyince hoş geliyorsunuz. Koklama aşamasında bizimle konuşmaya dikkat edin, olur mu? Yani ne koku alıyorsanız hemen söyleyin çünkü 15 saniyeniz var. Sercan Bey gözlerinizi bağlayacak. Ondan sonra... Ben taksam olmuyor mu? Hayır, Sercan'ın bağlaması çok önemli. Sercan Bey gözlerini kapatalım Fulden Hanım'ın. Neyse, falım çıksın, halım mıydı? Neydi o? My carpet. Halım. Güzel bir şey geldi. Balıkesir'in B'si. Yok. Avokadolu peynirli sandviç, yaban mersinli ekmek, pancar ve beyaz peyniriyle sağlıklı yaşamayı sevenler ve vejetaryenler için tam bir lezzet şöleni. He, güzel. Dana tandır wrap, lif tandır etine, havuç, kırmızı kapya biberi, sarı biber, pancarlı yeşil mercimekli sos ile taşlandıran mükemmelliğin wrap olmuş hali. Ne geldi? Sebzeli mercimekli salata, zerdeçallı yoğurtlu sos ile kırmızı pancarından kuru üzümüne, kabağından brokolisine kadar uzanan sebze skalası ile salataya yeni bir boyut getiren salata. Evet, Fulden Hanım hazırsanız 15 saniyelik Hazırım. süreniz 3, 2, 1 başladı. Bitki kokuyor. Çok fena bitki kokuyor. Biber kokluyorum. Biber var. Tavuk olabilir mi? Emin değilim. Ekmek gibi. Marul kokuyor, havuç kokuyor. Zeytinyağı kokusu alıyorum. Marul da var bence. Hindi göğüs füme. Brokoli olabilir. Süren bitti. Daha saymayayım mı? Sayamaz mıyım? Yok, sayma. O zaman puanlarını sen görmeden kameraya gösteriyoruz. Ya. Ya burası çok heyecanlı. Ben göremiyorum. Çok gıcık oluyorum ya. Biz de çok heyecanlıyız Absürt. Eren beni beğenmedin mi? Cevabım kağıtta yazıyor. Ya ben göremediğim için seni. Var ya, ikisi bir ben ediyor, öyle diyeyim. Sen bana dua et. Koklama aşaması böyleydi. İkinci aşamamıza hoş geldin. İkinci aşamada da tatma yapacaksın. Yine 15 saniyen var. Hem tadıp hem içindeki malzemeleri söylemeni istiyoruz. Hazır mısın? Hazırım. 1, 2, 3. Ekmek. Buğdaylı ekmek. Et tadı da var bunlar. Marul var, havuç var. Avokado mu bu? Evet. Süren Lahana. bitti. Kara lahana mı? Lahana var. Bitti. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım Bitti. daha. Bir cümle hakkım var. Tamam tavuk var. Bitti cümlen. Puanlarımızı göstereceğiz. Geleceğim gerçekten karanlık. Tatma aşamamız da böyle sona erdi. Üçüncü aşamamızda da şöyle bir şey olacak. Siz artık istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Biz yaklaşma derecene göre ya da güzel bulursak ismini, senin uydurduğun ismine ona göre puan vereceğiz. Hazır mısın? Hazırım. Bunda süren yok. Yok mu? Aha, alıp deneyebilirsin. Tamam. Ama şu an ben neresini ısıracağım? Ne yapayım? Bunda tavuk yok ya. Ton balığı var değil mi? Starbucks'ta tek yemediğim şeyler salatalarıydı. Çünkü yani merak etmiyordum, hani oradan salata şey yapmıyordum pek. Ama bundan sonra yiyeceğim gibi gözüküyor çünkü tadı çok güzel. Sosları falan çok hoş. Bayağı lezzetli bu arada. Fresh wrap.
falan. Anladınız mı? Fresh. Fresh rap. Aynen. Roka zaten çok güzel böyle fresh bir tat veriyor. Ton balığının da o güzel lezzetini alabiliyorum. Limon falan da var büyük ihtimalle. Avokado falan değil o ya. Krem peynirmiş, domates. Kesin avokado falan vardır ha. Süren yok dediysek yani sınırsız da değil süren. Bir saniye. Fulya Hanım siz karnınızı doyuruyor olabilir misiniz? Sağlıklı bir şeye benziyor. Bir de şekerli böyle bir tadı var. O yüzden ben buna bir isim uyduracağım. Tatlı light salata. Ne diyorsunuz? Bence güzel bir isim. Buldum. Portobello'da bir krema sabahı. Neden portobello peki? Ona göre vereceğim. İşte öyle çocukken anam babam bana hep portobello masalları anlatırdı falan. Tamam, hiç tatmin etmedi beni. Baya güzel, baya doyurucu bir şey bu arada. Ağır değil asla ama inanılmaz doyurucu bir şey olduğunu düşünüyorum. Yemeğe devam edebilir miyim? İsim koyacaktım, koydum. Fresh Wrap. O zaman kameraya doğru puanımızı gösterelim. Sizi verin, ben yiyorum. Puan veriyorum. Şimdi artık puanlarını aldın. Bakalım sonradan gurme bu sefer olabildin mi? Bu sefer kazanmam gerekiyordu ya. Üf. Acaba sonradan gurmemiz bu bölümde sen olacak mısın? Yoksa seni Portobello'ya mı yollayacağız? Değerlendirmelerinizi yaptınız. Biz de sizi değerlendirdik. Acaba nasıl puanlar aldınız? Kim birinci olacak? O zaman Fulden Hanım'la başlayalım Ece Hanım. Fulden'in ilk Başla. olarak koklama aşaması puanıyla başlıyorum. Benden 2 puan aldı. Çünkü sadece ekmek dedi ve peynir dedi. Başka Bir şey diyeceğim, o çalışmıyor mu? demedi. 2 puan ne? Şimdi her gün Starbucks'ta takılan bir insan olarak sizden bahsediyorum bu arada. Bu tür bir test yapmamız açıkçası sizin için çok kolay olmalıydı. Fakat gördüğüm üzere inanılmaz bir hayal kırıklığı oldu. Sadece şovdan ibaret bir bilginiz olduğuna karar verdim. Çünkü o öyle. Orada bir şey almıyor, oturuyor Yani orada. tatma aşamasında yediğiniz şeylerin tadını gerçekten alabildiniz. Peynir tadı aldığınız, avokado aldığınız bir ara. Sanırım her gün yediğiniz bir şey. 5 puan verdim. Fakat son kısımda isim konusunda sanırım siz burayı şaka sandınız. Herkes gelsin burada şaka yapsın, bir şeyler olsun diye hissediyorsunuz. Sinirlenmiş. sanırım. Gülecek bir şey varsa biz de gülelim Sizden falan. ciddi bir isim istedik ama siz bunu şakaya Başka ülke ismi falan mı almak kullansaydım istediniz. şimdi? Portobello'nun nesi beğenilmedi ben onu anlamadım. Sultanbeyli deseydin oluyordu. Kısaca söylemek gerekirse 0 puan veremediğim için bir puanı size layık görüyorum. Umut Hanım merhaba. Kokuda ben böyle takım arkadaşlarıma göre niye yüksek puan vermiş oldum? 9 puan verdim. Oyda. Kolay fit oldum herhalde. 9 puan normalde vermem. Yine kadın olmanıza ve kadınlara karşı zaafım olmasına veriyorum bunu. Kadınlara Abi onu benim birazcık saçım daha bozuldu. kışım Açsaydın saçlarını belki daha çok puan Benim verirdin. saçım Yok bozuldu abi. öyle değil yani. Tatma aşamasında kafanız çok karıştı. O kadar arada darladık bir de söyleyin dedik. Ona rağmen Ağzım çok doluydu. tavuk dediniz. Tavuktan sonra bir de ton balığı dediniz. Absürdün değerlendirmesi için buyurun Ece Hanım. Şu an tüyler diken diken. Bir kere yani beklemediğim kadar iyi bir performans gösterdin. Koklama aşamasında brokoliyi bile tahmin etmiş olman beni çok gerçekten mutlu etti. Brokoliyi seviyorum çünkü. Benden yüksek bir puan aldın. Şu an söyleyemiyorum. Tamam. Şimdi Absürt Bey koku aşamasında beni de biraz etkilediniz. Düşük bir puan verdim. Çok güzel etkilemişim evet. Bir puan verdim. Ben size şeyi sormak istiyorum. Hayatınızda kaç defa salataya beşamel sos döktünüz? Onu merak Dediğim ettim. gibi bak Ve hayatımda bildiğim sosları aklımdan geçirdim. Beşamel geldi. Ne soslu olabilir ya? Beşamel mi? enteresan bir insansınız. Bu konuda hiçbir şey diyemeyeceğim. Verdiğim kimi puanı da salladık söylemiyorum ya? yani. Zaten yüksek vermişim, canım bayağı sıkın ya. Hayret bir şey ya. İsim konusunda da verdiğiniz isim sadece salata kısmı doğruydu. Ben de salatayı bildiğiniz için Kesin iki belki vermiştim. öyle bir şeydir veya bir puandır. Bakalım Tamam yani. işte. Evet arkadaşlar hazırsanız en düşük puanlıyı Ben tahmin edeyim mi? Tahmin edebilir miyim? Üçüncüyü açıklıyorum. Kendisi 34 puan almış. Bence müthiş bir başarı. Kendisi şu an gülüyor demeyeceğim maalesef. Ve söylüyorum Fulden Hanım. Aa. bravo! Bravo. En düşük puanla. Ulan hiçbir damağın yoktu be. Pancarla avokadoyu önüne getireyim. İkisinin de tadını Gerçekten söyle. ayırt Gerçekten edemezsin 100 lira vereceğim sana. Getirin. Günün birincisi 50 puan aldı bizden. Kendisi evet absürt. İşte bu. Ay. Zafer sarhoş oldu. 2 dakika. Sercan Bey. Masaya vuracağım. Şahtın şahbaz oldun. Şimdi çok güzel. Kardeş bizim kazanmak ruhumuzda var. Bunu taktık diye bak şey olmadık. Bozmadık kendimizi. Aksan falan bir komple değişti ama. Bozmadık kendimizi anladın mı? O zaman artık dükkanı kapatmanın zamanı geldi. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten evet. Bundan sonraki bölümlerde çağırabilirsiniz. Artık şampiyonunuz belli. Bir kere Bence şampiyon çağırmayın oldum diye onu. şimdi. Bundan sonra show başlıyor. Şampiyon olamayanları çağırın ya. Fulden'i mesela çağırın. Geliştirsin kendini. Bak. Oha! Üzülüyorum şu an. Oğlum ne gömdün o kadar? Bir dakika gömmedi. Senin iyi bir şey söyledim aslında. Bye. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça Tekrar kalın. bekleriz. Ben teşekkür ederim. Allah'ım ya.